Katamoyan, Lè'. Kan ampo katamoyan, mon, Lè'. Èngghi. Mon arè kan karo manamoy, yâ. Kan èngghi. Mangkana insyaallah dhâggi' malem ca'èpon kèyaè ghellâ', yap-siyap sè katamoyina sampèyan. Wah, ibu. Bu ca'èpon malem Jum'at. Dâ' ca'na na'-kana' santrè malem Jum'at nèka padâ bi' matè orèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan. Mon manamoy du kalè. 140. Mon pabâli tello kalè. 210. Mon ègenna'è pa' kalè. Bânnè karo orèng kafir sè matè, makè sè lakè' nagin ghibâ ka ma' sakè'. Nèka hebatnya ca' Madhurâ. Dhâddhi ca' Madhurâ nèka, nadana bhâi laèn-laèn. Nadana bhâi laèn-laèn. Bân termasuk satu-satunya bahasa yang sampai mendunia ghi bahasa Madhurâ nèka. Neng internet kan bâdâ bahasa unduh, unggah, ngghi. Nèka bânnè bahasa Inggris, bahasa Madhurâ. Unduh nèka maka bâbâ kan, a-download. Unggah maka attas. Bâlâmbâ ghi' kènè' kan sanèka bâdâ rèng ngala' pao. Ella, Cong, jhâ' unggah. Tako' labu unduh bhâi lè ngacapa kèngok. Ero jhâ' ongghâ onduh. Karena Madhurâ nèka, bukan èngghi, mangkana Madhurâ nèka termasuk kelas nasional, Kak, èngghi. Bahasana bhâi unduh unggah nèka yang kui. Èngghi. Bân rèng kamma bhâi ka rèng Madhurâ nèka tadâ' mennang. Èngghi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus guru-guru ngajhi, guru bhâdhân kaulâ jhughân guru padâ ajunan sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdussalam, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Majid, ajunan Kyai Haji Abdul Karim, ajunan Kyai Haji Abdul Azim, ajunan Kyai Haji Ahmad Badari, ajunan Kyai Haji Hasan Basari, tor jhughân ajunan Kyai Haji Alawi Faqih, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru sè ampon hadir è pentas, nyo'on sapora. Manabi bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan secara keseluruhan karena keterbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ka ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, Secara khusus ajunan sè molja Bapak Ahmad Fauzi selaku pemangku desa beserta seluruh jajaran aparatur desa sè laèn. Juga dari Muspika Kecamatan Kadur, juga dari Kapolsek, tor jhughân sadhâjâ seppo dusun otabâ seppo kampong sè hadir kesempatan mangkèn tanpa terkecuali. Sahibul manzil ajunan Bapak Muhammad Sholihuddin bân sadhâjâ kepanitiaan penyelenggara pengajian, secara istimewa yang terstruktural dari Forsisan atau Forum Silaturahim Santri se-Kecamatan Kadur, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin bân ibu-ibu muslimat yang hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako ta'at asareng kalabân orèng-orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah, para ghuru, para kèyaè. Samoghâ'â alèngghi bân apolongnga kaulâ bân ajunan è sa'at mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ parantara bân wasilah kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong sampè' ka sowarghâ. Tor jhughân, alhamdulillah, è sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ampon maso' dâ' ka bulân Syawal. Syawal nèka manabi sè bisa sareng Ghustè Kanjeng Nabi èpakon apasa, èsonnataghi apasa 6 arè. Sè ta' ngaghungè kasibughân saè otabâ kabhendherrân andi' otang è bulân Ramadan, qadha'è samangkèn nèka ollè duwâ' ghânjhârân, ghânjhârânna Syawal sè 6 arè èkollè, sakaligus qadha' pasa è bulân pasa bisa ètopowè. Mangkana manabi orèng-orèng seppo dhimèn, nèka tellasan kadhibâri arè Satto, nèka Ahadda langsung apasa polè, apasa 6 arè. Saamponna 6 arè, kalagghun pas atellasan polè tangghâl 8. Mè' atellasan, karna marè apasa 6 arè. Polana sè apasa sabulân nèka atellasan jhuko' bân nasè', maka tangghâl 8 nèka atellasan lontong bân topa'. Alhamdulillah, sampè' mangkèn molaè dâri Bhângkalan sampè' Songennep tellasan lontong bân topa' nèka bâdâ, kèng sè apasa tadâ'. Dinah kor la atellasan, bhâi. Èngghi mon è kanto bâdâ. Nèka sè tadâ' è Bhângkalan, ghi. Mon è kanto bâlâmbâ' sè lo' apasa. Tapè, 6 arè nèka bhunten ta' kodhu ghândhèng, bân ta' kodhu è awwal bulân. Sè pentèng ghi' bulân Syawal, bilâ'â saos kor pacokop 6 arè. Nèka padâ. Orèng sè apasa 6 arè è bulân Syawal, maka faka'annama shaumad dahr, maka orèng nèka padâ bân apasa sataon. Mè' bisa padâ bân apasa sataon. Ramadan sabulân nèka kan ètèkel 10 kalè. Karna ommat Nabi Muhammad nè sadhâjâ ghânjhârân ètèkel 10. Sabulân è bulân Ramadan nèka ètèkel 10. Dhâddhi mon sabulân ètèkel 10, berarti padâ bân apasa 10 bulân. Pas apasa 6 arè. 6 arè nèka jhughân ètèkel 10 kalè. 6 arè tèkel 10 nèka 60 arè. 60 arè nèka 2 bulân. Dhâddhi, 10 bulân tambâi 2 bulân nèka persis 12 bulân. Mangkana orèng sè apasa bulân Ramadan, pas ètambâi 6 arè è bulân Syawal, maka padâ bân apasa sataon abiddhâ. Mandhâr bisa'a ngalako, bhâi. Ta' bisa mangkèn pola lagghu', ta' bisa lagghu' pola dumalem, ta' bisa dumalem pola tello malem, ta' bisa tello malem ya pola capo' bulân takèpè', adâ' la maka. Aponapa kaulâ bân ajunan mè' asokkor ketika maso' ka bulân Syawal? Karena sadhâjâ ommat Nabi Muhammad ketika maso' ka bulân Syawal ka'dinto sadhâjâ dusana bersè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Orang yang melewati bulan Ramadan, pas maso' ka Syawal, maso' ka tellasan, pas atakbir è masjid, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Maka setiap umat Nabi Muhammad sè apasa, bulâ kan dhâ' sè apasa, mon sè ta' apasa ta' èbahas bi' bulâ. Orèng sè apasa è bulân Ramadan, otabâ ta' apasa kèng bi udhrin syar'iyyin. Mè' ta' apasa, Bu', katamoyan, Lè'. Kan ampo katamoyan, mon, Lè'. Èngghi. Mon arè kan karo manammo, yâ. Kan èngghi. Mangkana insyaallah dhâggi' malem ca'èpon kèyaè ghellâ', yap-siyap sè katamoyina sampèyan. Wah, ibu. Bu ca'èpon malem Jum'at. Dâ' ca'na na'-kana' santrè malem Jum'at nèka padâ bi' matè orèng kafir 70. Ajâ mon sakalèyan. Mon manamoy du kalè. 140. Mon pabâli tello kalè. 210. Mon ègenna'è pa' kalè. Bânnè karo orèng kafir sè matè makè sè lakè' naghi ghibâ ka masakè'. Ngoronyo, yâ, ko. Binèna sapa sè ngoca' ngoronyo, jâ, Ka'? Ghi, mon ngoronyo kabâlâ ka sè lakè', "Ka', mènta ater, Ka', ko' ngoronyo." Dâ' emma lè' terro asuntikka, ko. Insyaallah. Ta' jâ nèka ngoronyo, yâ. Setiap orang yang masuk bulan Syawal, maka dusana ka Allah nèka sapora, hadirin. Semua umat Nabi Muhammad sè apasa. Kayaumin waladathu ummuh. Padâ bân bâji' anyar lahir. Pasèra? Sèra saos. Napa-napa polè ajunan ghi' è bulân Ramadan sempat maos istighfar. Napa-napa polè ajunan è bulân Ramadan ghi' sempat mènta sapora. Bhunten ta' mènta sapora. Bhunten ta' maca istighfar salama bulân Ramadan. Kèng apasa sampèyan? Pas pasana ètarèma bi' Allah. Maka maso' ka tellasan, maso' ka bulân Syawal. Kayaumin waladathu ummuh. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shoma Ramadanan imana wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Man shoma, pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan, imanan, mè' apasa, kèng iman. Bâdâ rèng apasa nèka ta' iman. Mantan anyar neng kon mattowana, kaluwargana mattowana apasa kabbhi, yâ, ta' kan-ngakan, yâ. Dhâddhi bânnè kèng apasa, kèng adâ' sè èkakana. Berpuasa karena iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridho dâri Allah. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Maka dhusa dâri Ramadan taon bâri' ka Ramadan mangkèn, dhusana sè ka Allah èsapora sadhâjâ. Amin, ko, Bu. Cè' la ngakan roti bhâi. Ma' ta' ambu sakalè sè kowana. Sè ta' adhâ'âr, amin. Mon sè adhâ'âr, jhâ' amin, tako' atal-talan. Orèng sè apasa è bulân Ramadan, dâri Ramadan taon bâri' ka Ramadan mangkèn bi' Allah ghemmet dhusana èsapora kabbhi. Amin. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Neng hadis sè laèn, bânnè coma dâri Ramadan bâri' ka Ramadan mangkèn sè èsapora orèng sè apasa. Dâri Ramadan mangkèn ka Ramadan sè bhâkal dâteng. Omorra belum tentu dâpa' ka Ramadan bhâkal dâteng. Dhusana ghi' ta' èkalako. Kèng pangaporana Allah la èbâghi kaadâ'. Artèna, orèng sè apasa è Ramadan bâri' nèka, dâri mangkèn ka Ramadan bhâkal dâteng bi' Allah dhusana la èsapora. Amin. Artèna, mon bâdâ orèng kadur, bâdâ orèng Bung Baru, mon bâdâ orèng Bung Baru kadur, wah, ko. Yai, ta' kalèro, jhâ' lantar rang-rang, ca'na ghellâ' jhâ' coma entar tello kalè, Bu. Mongghu lagghu' mon la abinè dinna' ta' kèra kalèro ka nyaman, ko. Jhâ' ghellâ' mon bâdâ sè endâ' mayu noro' marèna, Bang. Mon malem Jum'at ngènè. Iyâ, jhâ' aperrang matè orèng kafir. Sè apasa Ramadan dâri taon bâri' ka mangkèn èsapora dhusana. Dâri taon mangkèn ka Ramadan bhâkal dâteng èsapora dhusana. Artèna, orèng Bung Baru sè apasa Ramadan mangkèn, umpama bi' Allah pas ètakdir matè umpama è bulân Molod, maka dâri mangkèn ka bulân Molod, dhusana la tadâ' sakalè. Bâ mè' amin, terro matèya bulân Molod. Maksoddhâ mandhâr matèya dâlem kabâdâ'ân ta' asango. Amin. Pasèra orèng sè èsapora dhusana? Orèng sè ibadah Ramadanna ètarèma, hadirin. Bâ' èpangghi orèng sè Ramadanna ètarèma bân sè ta' ètarèma. Èpangghi jhâ' dhing bâdâ tandhâna, Ka'. Èpangghi. Bi' ghulâ mangkèn èkabâlâ'â tandhâna, mandhâr ghulâ bân sampèyan teppa' ka sè andi', yâ. Sè ta' andi', mellè lagghu'. Orang yang Ramadan atau yang puasanya diterima, dosanya diampuni oleh Allah. Bâ' bâdâ'â tandhâ orèng nèka pasana ètarèma otabâ bhunten, bâdâ tandhâna. Napa tandhâna? Ulama adhâbu, amalul hasanat atau fi'lul hasanat ba'daha 'alat tawali. Tandhâ bahwa ibadah pasana ajunan ètarèma ri'-bâri'eng èngghi ka'dinto samarèna bulân Ramadan, kalakowan bhâghussa pagghun ta' bu-ambuwân. Ponapa sè èkalako è bulân Ramadan, pagghun èkalako è Syawal sampè' saterrossa. Orèng sè kalakowan bhâghussa pagghun istiqomah ta' bu-ambu, maka tandhâ Ramadanna kaulâ bân ajunan ètarèma bi' Allah. Kèng pasèra orèng sè semangat ibadah è bulân Ramadan, è bulân Syawal bâ ambu, bahkan lebbi jhubâ' dâri Ramadan. Pabânnya' maca istighfar, hadirin. Mè' tako' Ramadan kaulâ bân ajunan kèng ta' dâpa' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr salameddhâ. Amin. Bulân Ramadan ri'-bâri'eng ngajhi. Syawal pagghun lebur ngajhi. Meskipun ya mungkin ta' adarusan. Bân marè abhâjâng ghi' sempat neggu' Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Shadaqallahul Adzim. Sabbâ. Iyâ lo' apa kan dhi'-dhiddhi', Bu. Maghi dhi'-dhiddhi' mon ta' bu-ambuwân. Maghi ngajhi bânnya' mon ta' ngajhi kèya. Ango'an sakonè', sè pentèng ros-terrosan. Khairul a'mal adwamuha wa in qallat. Saghus-bhâghussa kalakowan nèka bânnè masalah dhiddhi' bânnya'an, tapè sè bisa èkalako ros-terrosan, hadirin. Dina maghi ghân dhiddhi' kèng mon ta' bu-ambuwân. Bâto nèka mon èsèram bân aèng sabbhâk, bâtona karo kèng bersè. Kèng maghi ghân sacapcap mon ta' bu-ambuwân, bâtona colbeng, Ka'. Maghi èsèram sabbhâk mon sakalèyan, karo kèng bersè ta' kèra lowang bâtona. Kèng mon ècapcapè, sacapcap, kèng ta' bu-ambuwân, cethèk, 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 tèngghu pandai 5 taon, colbeng maghi bâtona. Maghi nèng Alif Lam Mim, maghi ghân saayat. Bân marè abhâjâng saayat, bân marè abhâjâng saayat. Maka sabulân to 50 ayat ta' èghârâs sampèyan. Maghi ngajhi ghân sajuz, mon motemmo Ramadan polè sè ngajhi. Kan bâdâ, semangat pan Ramadan, wah, ngajhi langsung ghân sajuz. Kèng terros ta' ngajhi kèya. Bâdâ sè sanèka. Alhamdulillah, padâ bânnè Bhângkalan, bâk lengkap dinna' di berarti. Dhâddhi orèng sè maso' ka bulân Syawal ka'dinto, hadirin, sadhâjâ dhusana èsapora bi' Allah. Mangkana karna ka Allah dhusana tadâ' ghulâ bân sampèyan, ketika maso' ka tellasan, pas asalaman ka tatangghâ. Arapa mè' asalaman? Halal bihalal. Napa halal bihalal? Halalun bihalalin. Salèng lega atè. Salèng nyapora, salèng ridho. Ka Allah dhusana èsapora. Karè ka tatangghâ mangkèn ghulâ bân sampèyan. Akhèrra pas asalaman. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidina wal faizin wal badraksin wal banisilin wal. Dikandhâ iyâ biyasana rowa. Minal aidin wal faidin. Salaman ka tatangghâ. Apa-napa mè' asalaman bân tatangghâ? Ka Allah dhusa ampon èsapora, maka karè ka tatangghâ. Mon ka tatangghâ la bâdâ èsapora, bu, empèyan nèka mangkèn berarti bersè. Maka dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ sè hadir mangkèn nèka tamaso' orèng sè ta' andi' dhusa sama sakalè. Mangkana ghân lagghu' torè aghâbây polè. Iyâ, jhâ' la manossa, Bu. Bâdâ manossa ta' andi' dhusa dimma? Èngghi napa èngghi? Manossa nèka sadhâjâ andi' dhusa. Ta' sèra'a saos, sadhâjâ andi' dhusa. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Mon ghi' anyama'a ana' Adam pastè andi' dhusa. Orèng sè bhâghus nèka bânnè orèng sè lo' andi' dhusa, tapè orèng sè ketika dhusa abâli ka Allah mènta sapora. Nèka sè palèng bhâghus. Mon terro ta' andi'â dhusa sakalè, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi bhungkana nyèyor bhâi. Bâkal èngghi. Dimma bâdâ orèng ta' sala? Jhâ' sala kabbhi orèng nèka. Èngghi napa èngghi? Ta' bisa, Ka'. Mungkin ghi' anyama manossa ta' sala nèka ta' bisa. Dhâddhi, ca'èpon orèng bhung bâru adâ' tengnga sè lo' akeddhâ', akeddhâ' kabbhi tengnga. Jhâ' adâ' orèng sè ta' kalèro. Mala neng hadis sè laèn èdhâbuwâghi, "Al-insan mahallul khata'." Bânnè coma ampo dhusa. Manossa ka'dinto kennengnganna dhusa. Napa sè èkoca' kennengnganna dhusa nèka? Manossa nèka mon èsarè salana, ta' kèra pas ta' nemmo pagghun bâdâ salana. Jhâ' rèng ta' èsarè salana bhâi sala, apa napa polè pas èsarè salana? Padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli sampèyan mon ampo nyarèyan salana tatangghâ. Dina biyasa sè pentèng, Dhusa abâli, kalèro mènta sapora. Ka Allah, èsapora. Tinggal ka manossa mènta sapora. Kor mènta sapora, èsapora. Kèng coma, ka manossa nèka mon urusan la'-ngala', urusan hak orèng nèka ta' cokop kalabân mènta sapora. Toman ngèco' rebbhâna tatangghâ lambâ', ta' cokop mènta saporana, ghi' pabâli rebbhâna. Ghi' enten to ko' sampèyan paèlong papolong bâli, enjâ' ko' marè mènta sapora. Lo' èsapora ka' mon la'-ngala'. Dhâddhi mon la'-ngala' dhi' orèng kodhu pabâli. Mon bhârângnga tadâ', ghântè'è pèssè. Mon pèssè ta' andi', pènta halal la. Sapora ka', ko' lambâ' toman malpal tabunna kakè, toman nganglak tabunna kakè lambâ', ko' lambâ' ghi' ta' tao sapora ka' iyâ. Iyâ, Lè', sapora. Bânnya', Lè', dhiddhi' ka' 4 meter ghâdhâjâna jâ, Pak. Yang sè andi' tana, iyâ, 15 juta jiyâ, Lè', èko. Nagin ghântè'è ca' cem-macem. Anapa? Nèka hak, nèka haqqul adami. Manossa ka'dinto, hadirin, urusan bân manossa ka'dinto ta' bisa èproses sareng Allah. Artèna, Allah ta' kèra nyapora dhusana orèng ka tatangghâ sè la'-ngala' hak orèng, mon orèngnga ka'dinto ta' halal otabâ mon orèng ka'dinto ta' ridho. Dhâddhi kodhu ka orèngnga ghâllu, baru nèka urusan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pabâli ghâllu, sè la'-ngala' pabâli ghâllu. Mon sè la'-ngala' orèngnga nèka ampon tadâ', sampèyan lambâ' toman ngèco' ajâmma tatangghâ. Tatangghâna mangkèn ka Jhâbâ ta' èpangghi jâ' ka' kemma. Maka ca'èpon ulama, sampèyan ngala' ajâm nèka bârâmpa arghâna ajâmma nèka? Oh, 100.000. Maka sampèyan 100.000 nèka asodâko dâ' ka jihatul am, sabâ' ka masjid, sabâ' ka pondhuk, otabâ sabâ' ka wakaf. Yâ, 100.000 rè bi' ko' èsabâ' ka masjid, ghânjhârânna bi' ko' èbâghiyâ ka tang tatangghâ sè andi' ajâm, sè ajâmma toman èkala' bi' ko'. Apa berrâ' urusan bân manossa nèka? Mon bân Allah ghâmpang, mangkana haqqullah ala sabilil musamahah, wa haqqul adami ala sabilil musahah. Mon bân Allah nèka urusan ghâmpang. Ka pangajiân mangkèn, yâ pon ghellâ', "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ, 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 èsapora kabbhi. Kèng ka pangajiân sakalèyan sampèyan nèka dhusana, nèka ampon èsapora. Amin, kote. Ella mayu molè, Bu, Ka'. Sella berkat ngala' ghân ennem marè. Kalau nyambit sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. La ada malaikat kan atar ka pangajiân mangkèn èsapora. Ca'èpon ghellâ' kan bâdâ malaikat. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Inna lillahi." Bânnè wa inna ilaihi raji'un, bânnè. "Malaikatan sayyaratan yatatabba'una majalisadz dzikr." Allah itu punya malaikat namanya malaikat sayyarah. Apa sayyarah itu? Mobil, pesawat, itu sayyarah. Ada malaikat dinamai malaikat sayyarah, malaikat tokang lèngan-lèngan, ngebbhur ka lao', ngebbhur ka tèmor. "Yatatabba'una majalisad dzikr." Mon bâdâ tempat dzikir nga' mangkèn nèka, wah, èdhum-sèndhum, bin. Wah, terros, wah, apolong nèka, wah, ètolès kabbhi. Siapapun yang hadir di majlis pengajian, nèka ètolès, hadirin. Ètolès kabbhi, wah, èatorraghi dâ' ka Allah. Napa dhâbuna Allah? "Qumu maghfuran lakum." Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Dhusana kakè sapora kabbhi. Malaèkat sayyarah mator ka Pangèran, "Pangèran, abâ', makè sè ètolès kabbhi jâ, wah, sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bâdâ bânnè kèng ngajhi, kèng ana'na bâdâ bung-palembungan, wah, entar dâ." Sè ngajhâk sapora kabbhi. Kadhi napa dhâbuna Allah? "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Enten mangkèn nèka ta' ètèngghu tong-sèttong, Ka'. Langsung rombongan. Sadhâjâ nèka langsung salamet kabbhi. Sadhâjâ nèka langsung maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Mangkana kaulâ bân ajunan bâdâ è tempat pangajiân nèka èdhâbuwâghi, bâdâ è tempat raudhatun min riyadil jinan, kebbunan sowarghâ. Sampèyan nèka mangkèn ampon bâdâ è sowarghâ, ca'èpon Kanjeng Nabi. Mè' pagghun bâdâ è bung bâru, kèng polana ta' matè. Jhâ' matèya, langsung ka sowarghâ. Mon ta' parcajâ, mangkat kalla. Kaulâ rèng parcajâ nang-tennang. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè salamet, èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mangkana, sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto abhâjângnga Jum'at, hadirin. Ketika ongghâ'â maca khotbah, Kanjeng Nabi nèka, wah, amin, amin, amin. Mangkèn-mangkèn pagghun nèka sampè' mangkèn khotib pan ongghâ'â ka mimbar nèka adhâbu amin. Kèng mangkèn bâdâ sè adu'a, sè adu'a Bilal. "Allahumma qawwil Islam minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wansurhum 'alal mu'anidin. Rabbi ikhtim lana minka bil khair wa ya khairan nasirin bi rahmatika ya arhamar rahimin." Imam nèka khotib ongghâ sambi amin, amin, amin. Sè adu'a Bilal. Dulu baginda Rasul mau naik mimbar, nèka Kanjeng Nabi adhâbu amin, amin, amin. Kèng sè adu'a tadâ'. Marè Jum'at sahabat mator, "Ya Rasulullah, laqad sami'na kalimatan lam nasma'ha min qabl." Saya mendengar satu kalimat yang sebelumnya tidak pernah saya dengar. Bâdâ amin ghellâ'. Kèng sè adu'a tadâ' Kanjeng Nabi. Napa maksodda mè' ro-moro bâdâ amin, du'a tadâ'? Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Arada li Jibril faqala, ya Rasulullah, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lahu." Kanjeng Nabi, mon bâdâ orèng lèbât è bulân Ramadan, mon bâdâ orèng maso' ka bulân Syawal, ternyata dusana ta' lowang, dusana ta' èsapora, pola jhâ' èdu'aaghina maso' naraka bhâi, ma' lè jhâu dâri sowarghâ. Ya, Kanjeng Nabi. Amin. Iyalah. Ana ma' èdu'aaghi jhubâ' sanèka? Bânnè èdu'aaghi jhubâ', hadirin. Bânnè dengki. Secara akal ta' maso' akal mon bâdâ orèng lèbât è bulân Ramadan, pas dusana ta' lowang. Nèka ta' maso' akal. Dhâddhi padâ bân orèng maso' ka aèng, pas ta' becca. Bâdâ orèng maso' ka aèng ta' becca? Ada. Kalau ada orang melewati bulan Ramadan, pas bisa ta' èsapora. Mè' bisa ta' èsapora, jhâ' rèngan è Ramadan nèka ta' osa mènta sapora. Ta' osa maca istighfar. Ghân apa? Sadusana ta' èsapora. Ma' bisa ta' èsapora lèbât è Ramadan. Artèna, kaulâ bân ajunan berarti ta' termaso' orèng-orèng sè apasa. Kèng mon è Madhurâ, Ka', bhunten, apasa kabbhi. Èngghi. Apasa kabbhi, napa-napa polè sè ngodâ, makè sè towa apasa. Padahal è dâlem fikih nèka orèng towa sè ta' mampu untuk apasa nèka ta' wajib pasa. Wajib majârmot. Molaè dâri awal langsung wajib majârmot, mon kèng ta' kowat. Mangkana bâgiyân po-seppona sampèyan sè apasa'a ta' kowat bâri'-bâri', ta' osa poto'è pasana. Pola andi' kompoy nyamana mot bâgi ka ghulâ. Ngemot maènna. Èko mabâdâ, Bi'. Nèka langsung wajib majâr nèka, san. Kèng mon Madhurâ bhunten, apasa kabbhi. Bârung notop kabbhi. Di luar, è dâlem mokka'. Bhunten mon è ro dhaèra kanto adâ', Ka'. È luar sè bâdâ mokka' nèka. È luar sè bâdâ mokka', mon è kanto tadâ'. Mokka' saparo, ya, Ka'. Ka bâbâna ka attas, Bu. Bârung. Barang siapa yang melewati bulan Ramadan, ya Rasul, ternyata dusana ta' lowang, dusana ta' èsapora, èdu'aaghina jhâu dâri rahmat Allah, èdu'aaghina jhâu dâri sowarghâ. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Amin." Nèka bânnè dengki, secara akal ta' mungkin, hadirin. Ta' mungkin bâdâ orèng maso' dâ' ka bulân Syawal, sementara orèng ka'dinto marè apasa, pas dusana ta' lowang. Nèka ta' mungkin, karna è Ramadan ta' osa mènta sapora. Kaulâ bân ajunan la èsapora dusana gara-gara apasa. Mandhâr, kaulâ bân ajunan ta' termaso' sè èdu'aaghi bi' Malaèkat Jibril, bân ta' termaso' orèng sè èaminè bi' Ghustè Kanjeng Nabi è dâlem du'a ka'dinto. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mala Ramadan nèka bânnè coma èsapora dusa, ghi' ghânjhârân ghi' neng nèkel-tèkel. Adâ' ghânjhârân rajâ padâ bi' bulân Ramadan nèka. Pantes Nabi Musa nèka toman anyo'on ka Allah, terro dhâddhi ommat Nabi Muhammad kèng terro apasa è bulân Ramadan. Kaulâ bân ajunan bhunten ta' mènta, kèng kateppa'an èberri' Ramadan. Kateppa'an dhâddhi ommat Nabi Muhammad ollè bulân Ramadan, sehingga ghânjhârân kaulâ bân ajunan èkel-tèkel gara-gara lèbât bulân Ramadan. Anyo'on ka Allah, mandhâr kaulâ bân ajunan èpadâ-padâ ka Ramadan taon dâteng. Amin. Mandhâr bisa apasa è bulân Ramadan taon dâteng. Amin. Mandhâr kaulâ bân ajunan bisa apasa polè tapangghi bân Ramadan polè. Amin. Mon Ramadanna ta' kèra burung, bâdâ polè ghu'-lagghu', kèng kaulâ bân sampèyan tako' mangkat ka adâ'. Kèng mandhâr mon ta' dâgâ nyapo ali-bâli Ramadan, mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â. Karna ka'dinto andalan kaulâ bân sampèyan. Amin. Kaulâ bân sampèyan coma ngandellaghi Ramadan nèka lho. Napa sè èandellaghi? Ngandellaghi ibadah dhibi', jhâ' kaulâ bân sampèyan abhâjâng hoso' ta' hoso', ngajhi Qur'an rang-rang. Tar ka pangajiân ya rang-rang kèya. Kèng mon èteppa'na Ramadan, makè la rang-rang, adârusan sakalèyan kèng è Ramadan èghânjhâr 1000 kalè. Atarawi sakalèyan è bulân Ramadan èghânjhâr fardhu. Mè' pola teppa' ka Lailatul Qadar bânnè coma ètèkel 1000 kalè, ètèkel 1000 bulân. Mangkana rèng lambâ' nèka kan ter-ater mon salèkoran, ro nyambelli ajâm terraghi ka tatangghâ. Arapa? Pola teppa' ka Lailatul Qadar, padâ bân asadâka bân arè saabiddhâ 1000 bulân otabâ 83 taon. Dhâddhi pan salèkoran rèng lambâ' nèka ter-ater jhuko' ajâm. Mangkèn è Bung Baru, alhamdulillah, pan salèkoran padâ nyambelli ajâm, kèng èkakan dhibi'. Ta' èterraghi. Èterraghi. Iyâ, èterraghi. Kèng pan ta' èbâles, èrasanè. Ko' ngèrèm ko jhâ' adâ' bâlessanna kèya. Yâ, dina ra kakan dhibi' mangkèn èporop. Rèng kan bâdâ, wè. Bâdâ sanèka. Ater-ater kapan ta' èbâles mangkèn ma' èrasanè dhâddhi, ambu, ghânjhârânna belum tentu ètarèma, rassana jiyâ maso' ka naraka. Tinggal mangkèn ngarep bâlessan ta' osa ater-ater kakan dhibi', wè. Lambâ' 23 rèng lambâ' terater polè, Ka'. Polana ko' ajâm marè tangghâl 21, tangghâl 23, pas polotan, pas ènyamaè maleman polotan. Saghâmi' terater polè. Apa polè, Bi'? Adhu, bânnè bukka' enga' lontong, ghu ta' polotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Tèghâ potton dâun ghedhâng aro. Ghârrâ polotan. Kapan èkèkkè' polotan ta' èkollè ghighina colpak sè ngèkkè'. Nèka hebat rèng lambâ'. Ya, tradisi nèka mangkèn bâk molaè bânnya'-bânnya' èlang. Tradisi lambâ' nèka mangkèn bâk molaè tadâ', bânnya' tadâ'. Èngghi sabâgiyân tempat bânnè pas kabbhi, Bu, bânnè kanto bhunten, alhamdulillah. Bânnè Mekkasân nèka pangajiân bhâi lakar palèng rammè daerah Mekkasân nèka. Insyaallah budiyân Mekkasân nèka kiamat di-budi. Laènna matè kabbhi. Karèna rè karo sakalompo' rè ta' lem tè-matè. Bhunten nongguwân, karena Syaikhona Kholil nèka toman nolès mim tello', hadirin. Syaikhona Kholil pas adhâbu, tello' mim nèka ta' kèra èntarè Dajjal. Mon neng kètab nèka sè ta' èntarè Dajjal nèka duwâ' kennengngan, Mekkah Madinah. Tapè Syaikhona Kholil nolès mim tello', ca'èpon Syaikhona Kholil nèka ta' kèra èntarè Dajjal. Mekkah, Madinah, Madhurâ. Mekkasân, mon. Empa'. Iyâ, Madhurâ ta' la maso' Mekkasân, ya. Mekkasân ta' la maso' Madhurâ. Mon pas karo kèng tolès Mekkasân, mim nèka abâ' iyâ Bhângkalan lopot. Sala ghulâ lè ghulâ dâri Sampang bi' kèyaè. Ghulâ kèra-pèkkèran apa kèng ètemmo ca' abinè polè dâ' Imam Sampang. Tan ètong ghulâ, Bu. Ètong è Bhângkalan, ètong è Sampang, nah. Ètong è Bong Bâru, nah. Ah, nama dâ' sandhâ. Janda lo' apa-apa. Yâ, kor omor 21, Bu. Mon omor 50 ta' langkong. Ta' lar-kelar ka puskesmas kok. Marè abâto' mencret. Enten, ghulâ sèttong, maghun sèttong. Ghulâ nèka termasuk laki-laki tipe setia. Setiap tikungan ada. Ngakopa, kabin bi' ko' marèna. Ini, setia nèka artèna selingkuh tiada akhir, ngghi. Wakun. Punten. Ghulâ èsoro binè'-binè' ghulâ abinè polè, nèka ghulâ enten. Coma totoran lambâ' dârâ malè sè abinèya polè, èsoro. Terros. Terros. Iyâ kan èsoro, Bu. Terros. Terros. Enjâ' kèng laguna jâ' èyèrèt, Bu. Makè terros mon laguna èyèrèt nèka artèna laèn. Bhâsa Madhurâ nèka mon laèn nada artèna laèn. Laèn. Tao. Tao nèka mon ta' ènadaè artèna tokang. Kèng mon èyèrèt lo' tao. Kakè tao ka tang sepeda motor sè èjhuwâl? Tao. Kakè nemmo tang korèk? Tao. Padâ tao kèng nadana laèn, laèn artèna. Nèka hebatnya ca' Madhurâ. Dhâddhi ca' Madhurâ nèka nadana bhâi laèn, laèn. Nadana bhâi laèn, laèn. Bân termasuk satu-satunya bahasa yang sampai mendunia ghi bahasa Madhurâ nèka. Neng internet kan bâdâ bahasa unduh, unggah, ngghi. Nèka bânnè bahasa Inggris, bahasa Madhurâ. Unduh nèka maka bâbâ kan, a-download. Unggah maka attas. Bâlâmbâ ghi' kènè' kan sanèka bâdâ rèng ngala' pao. Ella, Cong, jhâ' unggah. Tako' labu unduh bhâi lè ngacapakè kok. Ero jhâ' ongghâ onduh. Ana Madhurâ nèka, bukan èngghi, mangkana Madhurâ nèka termasuk kelas nasional, Ka', èngghi. Bahasana bhâi unduh unggah nèka yang kui. Èngghi. Bân rèng kamma bhâi ka rèng Madhurâ nèka tadâ' mennang. Èngghi. Mangkana mon bâdâ polisi pas adinas è Madhurâ, nga' polisi kèng sabbhâr. Èngghi, jhâ' rèng Madhurâ nèka ta' kala makè ka polisi. Jhâ' bâdâ gang. Bâdâ è lowar ghâmbhâr beca' èsèlang, artèna beca' ta' ollè maso'. Rèng Madhurâ, maso' pagghun. Tèghâ bân polisi tanya'aghi, "Mas, ta' onèng ghâmbhâr è lowar sampèyan?" "Apa, Pak?" "Kassa' bâdâ beca' èsèlang, artèna beca' ta' ollè maso'." Ghi' nyambit, "Masakan beca' kosong, dhika jhâ' bâdâ supir, Pak." Èko. Ghâmbhârrâ polana beca' bâriyâ sè èsèlang. Dhâddhi sè ta' ollè maso' bi' ca' bâriyâ. Sapa sè ngèbâ ap-sa'ap dâ' iyâ bi' ca'? Kassa ghâmbhârrâ bi' ca' bâriyâ, Pa', nèka bâdâ sopirra. Bi' polisina terrangngaghi, è bâbâna kan bâdâ bâcaan. Becak dilarang masuk. Itu artinya baik ada supir atau gak ada supir, itu gak boleh masuk. Makanya ada tulisan becak dilarang masuk. Gak bisa baca sampèyan. Èjâwâb, "Iyâ, ta' tao, Pa'. Pala tao maca kok dhâddhi polisi, ta' dhâddhi tokang becak." Ghuwâ ghi' na. Rèng Madhurâ dilawan, ya. Oh, orèng Madhurâ nèka adâ' kalana, kan. Adâ' kalana, mon bâdâ kalana nyengnga' ya Madhurâ jâ. Mangkana ontong dhâddhi rèng Bung Bâru rè sampèyan. Sènga' maghi bilâ jâ' ngallè è dinna'. Ngallè dâ' emma jâ' maghi Bhângkalan sella' satèya. Engko' jâ' mapangallèyan ngallè dâ' enna'. Pola bâdâ jhândhâ bi'-dhibi'ân dâ' bhârengnga roma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mertung nèka, Bu. Bâdâ tello' sè èamènè bi' Kanjeng Nabi. Makè sampèyan ghâjâ' kènga'è, ta' ènggi? Dhâddhi, palèman dhi' kantor dâggi' bânnè pas ètanya'aghi, "Apa kana'?" "Tao lebur bânnè pas dâ' iyâ." Tapè bâdâ ollèna. "Apa kana'?" "Ghundhung tello', Lè'." Ajiyâ padâ iyâ, ma. Lha bânnè hadissa kan ghundhung tello' ghi' bhuru sè bâdâ. Pola torot dinna bukka. Mola ghu mon pangajiân ngonjhâng ghulâ nè'-binè' jâ' bâgintar, Ka'. Wa towana mon dâ-ngodâna lo' apa-apa. Sapa ghellâ' hak, hak, hak. Sè nga' ngalto' tellorra, Bang. Apa monyè ajâ matellorra kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kènga'è tello' ghi. Mertung, kènga'è tello'. Dâ' iyâ, dâ' ghi. Tello', Lè'. Apaan, Bu? Tao, kaulâ. Sè penting apaan tello'. Sè mon nyèmpè' takèpè' jâ sè kemma, Ka'. Asu. Lah, karè saparapat. Hah? Ya, sapa sè ambu, Bu? Terros. Cè' kèng ngabâlâ korang saparapat, mayu, ko'. Apana polè teppa' kalem Jum'at, ghulâ makè compo' mon ta' dâggi' soro toron, ta' toron, Bu, jâ. Pangajiân. Sè nomer dua, hadirin. "Ya Rasulullah, man dzukirta indahu falam yusalli alaika." Èdu'aaghina jhâu dâri sowarghâ. Èdu'aaghina jhâu dâri rahmat Allah. Man, orèng. Dzukirta, èsebbhut asmana sampèyan, indahu, è dhing orèng nèka. Ada Nabi, ada nama Nabi Muhammad disebut. Walam yusalli alaika. Kèng orèng nèka ta' maca sholawat ka sampèyan. Asmana sampèyan èsebbhut bi' orèng nèka. Atau bâdâ orèng laèn nyebbhut asmana sampèyan, è dhing orèng nèka. Kèng orèng sè maos, orèng sè mèreng asmana sampèyan, ta' maca sholawat dâ' sampèyan, èdu'aaghina mandhâr jhâuwâ dâri, mon tempon anganga jâ' pettè', Bud. Mon ghellâ' nès-mamanès ta' èbhuto kapan anganga dâ' iyâ bhârengngaghi ceplosan. Ini sampè' kiamat korang 2 arè anganga tho' ollèna jâ. Nèka bâlâ colong holil lèbâr dâggi'. Polè, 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 jâgâ. Jâgâ. Terros, bhuto. Iyâ, mon pa'-masèpa' ta' èbhuto, dâ' iyâ bhârengngaghi. Ajâ sè aku bâgi soro molè kadhâ' kaya. Kalau ada nama Nabi disebut, pas ta' maca sholawat, èdu'aaghina maso' naraka, èdu'aaghina jhâu dâri sowarghâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Amin." Anapa mè' sanèka? Ma' èdu'aaghi jhâu. Bapak Ibu hadirin, Kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâjrâ dhâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Coma marghâna sèttong, ghu ta' kèng ghârâ-ghârâ ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita tidak baca salawat kepada baginda Rasul, sementara bhung bâru kaulâ bân ajunan bâdâ ghârâ-ghârâ Kanjeng Nabi èghâbây? Bâdâna kaulâ bân sampèyan, bâdâna alam bân saèssèna, kèng ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Bahkan kaulâ bân ajunan rajâ dhusa, amaksiat ka Allah, matè, sèdhâ ngèbâ dhusa ta' mènta sapora. È akhèrat kodhuna maso' naraka. Èamba' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ nabi bân rasul ta' bisa aberri' syafaat, hadirin. Entar ka Nabi Adam, qala nafsi, nafsi, ta' bisa ko', toman malanggar ngakan buah khuldi. Entar ka Nabi Nuh, ta' bisa ko', tang ana' dhibi' kafir, apana polè nolongè kakè jiyâ. Entar ka Nabi Musa, nafsi, nafsi, toman matè orèng Bani Isra'il engko'. Sadhâjâ nabi ta' bisa nolongè. Kanjeng Nabi, pas jâgâ. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ana laha, ana laha." Sèngko' sè nolongna satèya. Orèng sè bânnya' dhusa, orèng sè amaksiat, sèdhâ ta' mènta sapora, dhusana bânnya', kodhuna maso' naraka. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang partolongan èamba'aghina ka rèng bhung bâru sè bânnya' dhusana, pabânnya' dhusana. Kèng mon cè' anyama ommat Nabi Muhammad, ta' kèra maso' naraka, pagghun maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' remma sè ta' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, hadirin. Jhâ' odi' ghulâ bân sampèyan ngampong dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghulâ bân sampèyan è akhèrat bânnya' dhusana, jhâ' kobâtèr mon ghi' anyama ommatta Kanjeng Nabi. Pagghun maso' sowarghâ, ta' kèra ètorot maso' naraka. Nabi Muhammad asojud è bâbâna aras, anyo'on ka Allah, sadhâjâ ommat Nabi Muhammad kodhu maso' sowarghâ. Ca'èpon Allah, "Ya Muhammad, irfa' ra'saka. Laisa hadzal waqt waqtus sujud." Satèya bânnè bâktona asojud, angka' cèthagghâ. Bhunten, mon ta' dâgghâ rèng bhung bâru maso' sowarghâ kabbhi, ta' èangka'a cèthag bi' ghuna. Ya wis la, bhung bâru maso' sowarghâ kabbhi. La iyâ, dâ' iyâ, Bu. Akhèrra Kanjeng Nabi pas ngangka' sèrana, hadirin. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad, adâ' sè ètorot maso' naraka, sadhâjâ bhâkal èpamaso' sowarghâ. Sampèyan nè ahli-ahli sowarghâ kabbhi. Kèng ngampong dâ' Kanjeng Nabi, pas kadhi napa sè ta' maca shalawat ketika èsebbhut asmana Kanjeng Nabi, hadirin? Mangkana, mon pas sampè' bâdâ asmana Nabi Muhammad, pas ta' maca shalawat, èdu'aaghi maso' naraka bi' Malaèkat Jibril. Jhâ' ghulâ bân sampèyan ngampong lun-bulun dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana, alhamdulillah, bâdâ shalawatan kadhi ghellâ'. Mon cè' anyama orèng Madhurâ mè' ta' maso' sowarghâ, jhâ' rèngan shalawat è man-ka'dimman. Bhender. Kèng tor kajhâng orèng ampo bâdâ sè ampo takalèro biyasana. Mon bâdâ majlis di attas, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Nah, "Shallu 'alaihi" jawabanna. Kadhung-kadhung sala kapra, kapra sala. Di attas nyoro, "Shallu 'alan Nabi Muhammad." Maca shalawat sampèyan dâ' Kanjeng Nabi. Nyambi di bâbâ, "Shallu 'alaihi." Iyâ kakè maca shalawat. Sè è attas nyoro, sè è bâbâ nyoro. Mon pas è attas nyoro, è bâbâ nyoro, abit sè dhâddhi ana' rè, Ka', mon. Kan, nèka dhung berhubung la kabbhi kabiyasaan, akhèrra makè sala ta' èghâres. "Shallu 'alan Nabi Muhammad, shallu 'alaihi." Kakè maca shalawat, iyâ kakè maca. Iyâ, iyâ. Ta' rèng bâdâ nabi takbiran li' bâri' ngono. Salpa, polana salpa ta' ètemmo jhâ' kalèro. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Kok anang timis najji? Iyâ, pon ilham. Waduh. Oke, Bhângkalan ilham kabbhi. Kadhung-kadhung biyasa. Ngghi. Ontong bâdâ santrè. Nèka sè bhâkal mabeccè'. Forsisan nè. Forum Silaturahim Santri mengadakan kegiatan, mengadakan acara marabu para guru, marabu para kiai. Mon ghi' bâdâ santrè sè berperan aktif ketika dinto maka è bhung bâru, Kadur khususnya, ta' kèra bâdâ kakalèrowan karna santrè bhâkal mabeccè' èghibâ èpabâli ka jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan untuk Forsisan. Nèka, ghi' santrè la bâdâ'aghi pangajiân, apa polè dhâddhi kiai budiyân. Ghi' kènè' la bâdâ'aghi acara, apa polè rajâ. Mangkana, dhisa nèka tergantung pamodhâna, hadirin. Duwâ' nèka okoran dhisa nèka bhâghus napa ta' bhâghus. Sè partama, dhâ-ngodâna. Nomer duwâ', arèya, madhâjâna. Mon duwâ' nèka bhâghus, jhâ' kobâtèr. Bhung bâru bhâkal bhâghus. Kèng mon duwâ' nèka sala sèttongnga rosak, tinggal dântè'. Budhu jhâ' cem-macem. Èngghi. Mon nèka la dhung-kodhung rèya kè' lakèng ta' kèra la nyala, Bu. Ta' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa mon bu' sè adâ'-adâ'? Kaulâ bâri' konjhângan. Bâli konjhângan ka daerah Boropo, hadirin. Marèna konjhângan Karangkaja. Polana Omben macet. Lèbât è tèmor Omben sapèdaan. Empa' ka dâlem, empa' bâdâ pamandiyan rajâ, wah, bâdâ rèng binè' bânnya' mandi. Ya Allah, makè rèng la lebur ca'na ghulâ. Ya enjâ' akalambiyân, buka kalambi, bânnè abhângkang akalambiyân. Coma makè akalambiyân, jhâ' rèngan beccâ kalambhina panjhâghân, nalbet kabbhi ka'ènto. Enga' lemper sekken ghâllu talèna, ro. Ajâ soro molè kadâ', jâ, Ka', jâ, Ka'. Apa? Nyaku ta' lebur, kèng jâ kaju, Bu. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Huffatin nar bisyahwah." Lan-jhâlân ka naraka nèka napso pastè senneng. Lebur kèng jâ Kanjeng, ghi. Makè la kèyaè nyaku ta' lebur. Lakèna sampèyan, ngatèla' rèng binè' nganèka pas lebur. Syukur, alhamdulillah, tang lakè normal dâ' iyâ. Mon pas ngatèla' nga' jâ lakèna sampèyan ta' lebur, jhâ' dokter, Bu. Tako' kèng orèng pegghâ'. Mangkana èngghi, mangkana Kanjeng Nabi nèka messen, "Ittaqun nisa, fa innahunna awwalu fitnati Bani Israil." Tako'a sampèyan kabbhi ka orèng binè', karna Bani Israil nèka budhu. Rèya sabâbbhâ rè. Lemmes lèca' rè, Ka'. Kèng makè râ-ghârrâ ro mon teppa'na rèya. Matè, ko'. Enjâ' binèna sapa sè ngoca' nèka? Mè' cè' dâlâtèna ghâllu. Maksodda sanèka, Bu, sampèyan nè mon abahas tenaga, bâreng lakè' kan lemmesan sampèyan. Sanèka lho. Maksodda râ-ghârrâ matè apa, kan? Jhâ' mè' cè' dâ' iyâ, nabung bâru rè. Tapè alhamdulillah, mon la ka pangajiân nga' nèka, nèka insyaallah orèng binè' ghung bâru nèka ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Mon la nè'-binè' nèka bhâghus, ana' pastè bhâghus, Bu, dhiyâ. Ta' kèra burung polè, karna ana' nèka noron ka embu', bânnè noron ka rèya, noron ka sampèyan. Tèngghu setiap ana'. Mon bâdâ na'-kana' pèlak, mon bâdâ na'-kana' sukses, jhâ' tèngghu bapa'na, tèngghu embu'na. Ongghuwân, napa ca'na embu'na? Ana' nèka noron ka embu' sè palèng bânnya'. Mè' ta' norona ka embu'. Jhâ' rèngan 5 bulân è dâlem tabu' dârâna embu' sè èdhâ'âr. 2 taon kalowar nyoso ka embu' salama 2 taon. Ghi' kènè' sè semma'-semma' ka sampèyan. Mangkana ana' nèka secara karakter bânnè ghânèka ka sampèyan. Mangkana sampèyan jhâ' pas ngoca', "Ghi' calèpèr, ra. Noron ka sapa?" Ya noron ka kakè, jiyâ. Noron ka sapa? Aman, Ka'. Ca'na nè'-binè' pappa'an ta' kaè' jiyâ, Ka'. Ah, la jhâ' endâ', Ka', ko'. Empa' toto ka bito ni. Yang muda endâ', enjâ', bagus kabbhi lagi. Pon. Dhâddhi, rèng binè' sè nomer duwâ' na'-kana'. Mon na'-kana' nèka bhâghus, syababul yaum rijalul ghad, pemuda hari ini pemimpin di masa yang akan datang. Mon la santrè kabbhi, mon la porsisan kabbhi ka bâbâ, embuh, 30 taon, 40 taon, jhâ' kobâtèr. Rèng ghung bâru pagghun ghus-bhâghus kabbhi. Jhâ' ghi' kènèng bâlâ bâdâ'âghi pangajiân. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr porsisan nèka bi' Allah èpaistiqomah. Mandhâr bi' Allah èparèngana hidayah, ta' abâ'-obâ'â. Bân taon bisa abâdâ'âghi acara kadhi ka'dinto. Sehingga kegiatan ka'dinto sè nomer sèttong, santrè pas ta' nganggur. Karna mon nganggur nèka bahaya. Mon nganggur nèka bahaya. Ca'èpon Imam Syafi'i, orèng nèka padâ bân aèng. Mon neng-enneng aèng nèka bâceng, kèng mon aghili bhunten. Padâ maghi santrè, mon neng-enneng akhèrra pas ka HP, pas ka pun-telponan. Sanèka. Kèng mon bâdâ acara, enten ruwet. Arapa? Pèssè ta' cokop. Akhèr majukan proposal ka bârâ' ka tèmor. Tapè alhamdulillah, ca'èpon ghellâ' bânnya' sè gratis, ènggi. Salon gratis, terop gratis, kaulâ mandhâr bhunten buktowaghi. Bhunten aghâjâ'. Nèka acarana santrè, kaulâ ghi' padâ santrè. Bhunten siap dhân kaulâ siap. Siap gratis. Sè penting mon èpagratis, sè kabâlâ bâgi ngondang duwâ. Ma'lè ta' arep-arepan ènggi. Enten lo' pa-apa, jur-jujur kabâlâ. Ta' la kèyaè, sapora kèyaè so'on rabu nèka acarana santrè kèyaè. Kèng sapora kèyaè, nèka acarana noro' BPJS dâ' iyâ. Nèka acarana noro' Jamkesmas, Kèyaè. Dhâddhi jhâ' ghi' cè' la santrè kè so'on rabu, nèka kèng jhâ' ghi' buru, Kèyaè. Askes, Kèyaè, dâ' iyâ. Enggak, moga bulâ. Bilâ? Nèka acarana marèna pasa'an. Aduh, sapora bulâ bendung ta' bisa, dâ' iyâ, Kak. Enten, aghâjâ'. Ghâjâ'. Napa-napa polè dhing nèka ghulâ. Dhing pangajiân laèn ghulâ hadirin, pa' kalè ghulâ pangajiân nèka ta' èsongkemmè. Bânnè acara santrè nèka, acara orèng biyasa, pa' kalè ta' èsongkemmè. Alhamdulillah. Ghulâ ta' manglo, ghulâ ta' arasanan, ta' aserro, bhunten, ta' mènta, iyâ ta' ghighir, iyâ kèng ngalkal dinna' rè, Ka'. Makè colo' lo' ca'-ngoca', 2 arè dâpa' ka roma apa ghun kèr-pèkkèran, Ka'. Apa kèng ta' kalèro bâgi ka supir deh, apa kèng. Enten lo' nelpon mon ghulâ. Yâ, palèng èberri'è kala'. Palèng ta' èberri'è dântè'. Apa mè' dhiyâ kadhu? Bhunten, bhunten. Ghâjâ', ta' ollè, hadirin. Ta' ollè. Dâ' kandhân nga' nèka ta' ollè, asli. Ghi, mon pas acaramah sè èarep amplop nèka kan dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngojhâng penceramah ta' èberri' amplop. Pon, nèka intermezzo enten. Ghâjâ', ghâjâ'. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer sèttong, napa ghi' buru? Alhamdulillah, èlang la. Kita toron lagi kaloppaè kabbhi. Lebur bung bâru nè. Nomer sèttong. Pasèra sè maso' bulân Ramadan, dâpa' ka bulân Syawal, pa' dhusana ta' lowang, èdu'aaghi jhâu dâri nomer sèttong rè kèngaè, Bu, malè bâdâ ollè, Bu. Nomer 2. Hah? Aji, bah, tello' ètto. Essèna sè tello' jâ' apa'an? Kan ta' padâ tello' jâ' essèna, Bu. Duwâ' sè padâ dâ' remma. Jâ' bahaya rè, Ka', soro molè kadâ', Ka', rè. Sè tello' ta' padâ, sè duwâ' padâ, yâ, ko'. Jâ' mè' cè' sarana ghâllu bung bâru rè, Ka'. Bânnè essèna hadis, adhu, adâ' remma kakè jâ, Bu. Sè nomer sèttong, orèng sè maso' ka bulân Syawal, dhusana pas ta' lowang, padahal marè lèbât è Ramadan. Èdu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ, ca'èpon Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi adhâbu, "Amin." Mandhâr ta' teppa' kaulâ ajunan, Allahumma. Sè nomer duwâ', pasèra orèng sè mèreng asmana Ghustè Kanjeng Nabi, èsebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, pas ta' maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi, èdu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Insyaallah jhughân ta' teppa' ka orèng bung bâru. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè terakhir, arè pas molè, arè. Molè. Ghi' bâri', kè, ghi' bâri', kè. Èngghi sampèyan satengnga jam otabâ 10 mennit ka romana dâpa', ghulâ 3 jam, Bu. Mon pas molè kol 12 ta' dâpa' kol 3. Mon pas ghâlluwân ana'na sè ngèdhing kan ta' mèlo ka embu' engko'. Yâ mana capo' sèyang, Ka'? Mara kan isèr, Ka'. Sampè' lagghu'. Acaramah dhi' sampè' lagghu'. Èro ca' embu' sakalè. Yâ, mon sampè' ghi' lagghu' sapora jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel, Bapak Ibu. Lagi dhingngaghi, jhâ' dhut, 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 sampè' dhuhur ta' kèra matè, jhâ'. Yang nomor tiga, yang terakhir, "Man adraka walida wa lam yudkhilahul jannata." Èdu'aaghi jhâu dâri rahmat bân jhâu dâri sowarghâ. Pasèra orèng sè nyapo orèng towa duwâ'ân. Ternyata orèng towa duwâ'ân sè ghi' odi' nèka ta' bisa adhâddhiyâghi ana' nèka maso' sowarghâ. Artèna, sè ana' ta' bisa andi' kalakowan, sè kalakowan nèka maridho, masenneng, mabhunga dâ' ka orèng towana. Masa' rèng along-polong ana' bân rèng towa ta' bisa masenneng sama sakalè? Mas'ala kèng bâdâ tokar ana' bân rèng towa, jhâ' la rèng along-polong, Ka'. Pas ta' atokar dâ' remma ta' la biyasa, èngghi napa èngghi? Ta' mon kalowarghâna kèyaè kassa' ana' bân rèng towa bisa ta' atokar. Jhâ' rèngan nyaè seppo dâlem bârâ', kèyaè dâlem tèmor. Kaulâ bân sampèyan jhâ' bhârengan dâlem sèttong èkalèmaè. Èngghi napa èngghi? Dâlem sèttong èkalèmaè, hadirin. Roma sèttong, dâpora dâpor sèttong. Sèyang arè atemmo, lo' bisa. Cuman, marè jhubâ', pabhâghus polè. Marè sala, sapora polè. Marè ta' saè, pasaè polè. Kan sanèka, hadirin. Artèna, mon nyapo ka rèng towa pas bisa ta' maso' sowarghâ, berarti salama apolong bân rèng towa ta' andi' kalakowan bhâghus sama sakalè ka rèng towa. Sementara rèng towa ka ana' nèka kan ghâmpang, ridallah fi ridal walidain. Mon rèng towa la ridho ka ana', Allah ridho. Rèng towa ridho, sowarghâ nèka sè èmaksod. Masa along-polong bân rèng towa ghulâ bân sampèyan, pas rèng towa ta' andi' karidhoan sama sakalè ka ana'. Kèng pas napa sè èkalako bi' ana' ka rèng towa nèka mon rèng towa bisa ta' ridho sama sakalè. Tapè insyaallah mon ghi' anyama rèng Madhurâ ngabhâktè ka rèng towa. Lha ghi. Mala rèng Madhurâ nèka rata-rata ka rèng towana abhâsa. Nèka rèng Madhurâ. È lowar Madhurâ bhunten. Kèng Madhurâ bhunten. Abhâsa kabbhi. Bhângkalan sabâgiyân la. Iyâ, makè ta' abhâsa bânnè pas langka bhunten. Jhâ' tergantung lingkungan tor kadhâng bân kabiyasaan. Tor kadhâng mon ta' biyasa sè abhâsa pas todus. Tapè kan ta' kodhu abhâsa orèng nèka. Makè ta' abhâsa mon bhâghus. Cong, dâri dimma, Cong? Di lao'na. Bâdâ apa? Yâ, enjâ' kèng jhâlân. Makè ta' abhâsa kan nyaman. Makè abhâsa mon nyangnga. Dâri dimma, Cong? Pon ajâ nya'-tanya'an bâdâ napa ta' nyatto ta' napa canggu. Makè abhâsa mon nyenta. Dinah makè ta' abhâsa sè penting alos. Sè jhâ' sa' sala abhâsa, bahasana alos. Mon keluarga kèyaè kan sè jhâ' rèng lingkungan, ka' santrè dâ' iyâ kabbhi, makè la ana'na dâ' iyâ kèya ka rèng towana sanèka. Mon ghulâ bân sampèyan kan adâ' sè dâ' iyâ. Kan adâ' mon ta' kèng omor 80 bungko' kèng. Iyâ, jhâ' lingkungan, tapè mon è Madhurâ bhunten. Madhurâ nèka sampè' mangkèn akhlak nèka ghi' luar biasa. Aghâlânon nèka tradisi ghâlânon Madhurâ ghi' bâdâ mangkèn nèka. Mon è lowar Madhurâ, adâ'. Mon è Madhurâ rèng lèbât sanèka ta' langkong kan sanèka ghi. È bâbâ bâdâ rèng ngarè', è attas bâdâ rèng ajhâlân kan. Ta' langkong tè, pong lèbât, iyâ, Cong. Ngarè' tè, enjâ', Cong, ngatammaghi Qur'an nèko. Iyâ la peddhâng neggu' arè tè lagi ngarè'. Tapè kan ghi' aghâlânon mon è Madhurâ sampè' mangkèn, kan ghi. Mala ghulâ man ka'dimman messen, torè jhâ' obâ nèka, jhâ' obâ. Tor kadhâng pas obâ polana sè soghi, sepedaan Nmax, PCX, è bâbâ bâdâ rèng ngarè' è attas, pas titit. Bânnè ta' ollè ngangghuy titit, ollè, sè penting mosona padâ titit. Sepeda tèghupok bân sepeda titit, sepeda bân mobil titit, kèng mon rèng ngarè' jhâ' titit. Arapa? Sè ngarè' jhâ' ta' andi' titit. Kecuali, tè, kecuali sampèyan mon ngarè' ghu'-lagghu', makè ta' ngèbâ sepeda, ngèbâ kalaksonna lèka. Dhâddhi mon è attas, titit, jawab, titit, titit. Wah, bâdâ iyâ è bâbâ ta' man-toman sakalè, Jo. Pon, mandhâr bâdâ è sapora kabbhi, amin. Mandhâr ta' maso'a sè tello' nèka, amin. Mandhâr bâdâ salamet bân bhâjhrâ, amin. Allahumma. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong ghi' nyabâ lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ dâpa' kalè'èrra, kasta tobat lo' ètarèma. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah. Rabbi zidna ilman wa waffiqna amalan. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang dhâri 10 kalè. Manossa kabbhi bâ'na tè-ngatè, ta' kèra burung sè bhâkal. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah minal. Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan. Manossa è sèyang malemma, ta' bu-ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopowen artana. Dhunnyana èkala' laènna. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal Rabbi zidna. Wa waffiqna amalan sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa. Dâpa' ka kobhur akarè kasta. Abâliyâ ka dhunnya ta'. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal Rabbi zidna Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Ya Allah, akadhi bi Allah kaulâ bân ajunan èpapolong bhunga aghellâ'ân mangkèn along-polong è bhung bâru mandhâr along-polong paghuna ghellâ' è sowarghâ budiyân. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso'a sowarghâ. Sadhâjâ sè hadir mandhâr salamet. Bân mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sè ngarèna mandhâr èparèngè kasampornaan dhunnya akhèrat. Ya, makè ta' nyombhâng mandhâr padâ'â samporna. Karna makè ta' nyombhâng bânnè kèng cerrè', tor kadhâng kèng èman. Padâ, wong. Dhâddhi, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir bi Allah èparèngè kaghâmpangan kaodi'ân dhunnya bân akhèrat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora, ta' langkong sambi aghâjâ' ka'aghi. Buk, sapora bukki. Tapè tèngghâl, "Khudz ma shafa wa da' ma kadar." Jhâ' ghâjâ'ân buwâng sè tello' nèka kèngaè mandhâr dhâddhiyâ panyemangat kaulâ ajunan untuk bisa adhâddhiyâghi ibadah Ramadan ètarèma. Carana, torè pabhâghus, torè tambâi. Buktèyaghi jhâ' kaulâ bân sampèyan Ramadan ka'dinto ètarèma. Torè mon bâdâ asmana Kanjeng Nabi, maca sholawat, bahkan ta' osa adântè' mèreng asmana Kanjeng Nabi, pabânnya' maos sholawat, karna kaulâ bân sampèyan bânnya' otangnga dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer tello', torè pabhâghus ka rèng seppo duwâ', karna ka'dinto jimat kaulâ bân ajunan. Ta' kalèro kaulâ bân sampèyan nyalassè ka Batu Ampar, ya torè, ka Asta Tèngghi, ya torè, ka Wali Songo, ya torè. Tapè sènga' bâdâ keramat odi' sè bâdâ è compo' sè jhâ' dina'aghi ghâllu. Tor kadhâng ka Wali Lima, Wali Songo, kobhurra rèng towa thok-pathok kaèlang ta' ètemmo. Nèka kan tabâlik nyaman. Tor rèng towa nèka ladhinin, rabâdhin, baru marè nèka kalowar kaulâ bân ajunan. Kamandhiyân nèka bâdâ è rèng seppo, rèng seppo lakè', rèng seppo binè'. Ghi' odi', torè rabâdhi pabhâghus. Sèdhâ, torè du'aaghi. Marè nèka, sè laèn torè rabâdhin. Kèng mon rèng seppo ghi' ta' èentarè sè laèn, engkèn ghâllu bâdâ kawâjibhân sè lebbi pèra', sè lebbi semma', sè lebbi kodhu èkalako kaadâ'. Mandhâr bisa'a ngalako kabbhi. Amin. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.